Daluyon. Napalabas, kinumpronta ni Senyor Ismael ni Vanessa, ket idinagkadkad ti babae iti kayat ti amana. Minasmesan ni Senyor Ismael dagiti takyag daytoy. Inarayat met ni Yaya Claring ni Vanessa, ngem na iraman met daytoy anadangran gapo iti pungtot ti lalaki. Iti sabali a bangir, ada imbilin ni Andreo iti tao nga agnagan iti Dodoy. Kabayatan na, rabiin, ngem saan paylaeng anakaawid dagiti agama Amindo ken Mateo. Iso madanagan ni Nana Marcela. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinobela tayo anapaulwan. Daluyon! Anya lakit din dagiti agamak aya. Aging gaita, awan da pay laeng. Ni Mindo, napan ijay balay da kagawad kulas. Tada ka no napatag apagsaritaan da. Ni Mateo, napan ijay ayan da Manuel. Binilin ko pa'y asaan nga agparabi iunay. Ngam apay adimot la sumangputan. Ay, sabagay. Saan pa'y mutkit di nga adalong tirabi iya. Iso agtataulan tay aso eh. Sigurado nga dan ti tao di tabatog ti balay. May sasiguron kadagiti agamati simmangpit. Amangan no ni Mindo dayta. Jak ngamin patyan ani Mateo dayta. Gapot. Ay! Ay! Diyos ko! Ay! Putok ti paltog dayjay! Ay! Anya dayjay aputok. Di talaang ruar tinagtaudan na. Ay, Diyos ko! Sapay ang may saak dito'y balay. Tawan pa'y laang Damindo kan Mateo. Mateo, kaslay jay mo't ayaw nyo tinagtaudan tinangig ta aputok. Manuel, inakon. Amangan na niya tinapasama kay Jay. Ay, Mateo! Urayan nak! Sumurutakkan ka! Ayan ni Nanang, Tatang. Aday di balay. Napalalo ti buteng na. Tatang, asino tinangpaltog kini Kapitan? Ay, diya mo. Nakitutaklatan itay sumunga daak. Takas jay mo tinaabutak. Nagkapwam ngamin aya. Ijayan da Manuel, Tatang. Nangagmiti kanal buong, iso nagdardarasak ng may. Ay, sabalin na ito'y anapasamak, Mateo. Saan ay nasinsinan laparikot na ito'y? Pasensyakan, kasaan ka analagip nga awagan adagong Loretta? Vanessa? Talaga nagsakit tinakam ko gapo iti naramid ni Papa. Tiyak pulos maaklon ti kastya ngay naramid na. Kahit mo ka di, umayat kitang matlang, di ka mansyon nyo? Saanan? Rabiin, kan may sa, amo ka na banog kamat gapo iti na si Kasom a negosyong. Vanessa? Inton bigat tulaangan nga agsarak ta. Nagsimple ti pa ng tirak iti Kapitan del Barrio nga aging tutured kakadwa. May salabala ti naramat ko. Hitman ko naman. Talaga ba't? Hitman ka talaga. Sigurado ang maragsakan ni Boss Andrio. Gaputan atong palan ti bilin na ama iwakas ti Kapitan del Barrio iti dayja a lugar. Ket inton bigat. Sigurado kakadwa. Adda bonus tayo. Manipod kini boss. Nanang, Mateo, anak ko. Nanang, aging ka itatabigatan. Kastapay lang tilangam. Aging kang amin ita, anak ko. Diyak pa'y lanalipatan tinapasamak idirabi eh. Nanang, Sino tinang patay kin ni Kapitan? Nanang, gusto ko man. Saan kanyag sangit pa'y? Mateo, anak ko. Ala, gusto nanang. Saan arong bangag sangit ka? Diyak malapdan tirik na, anak ko. Agasam tayo mismo abatog ti balay tayo tinakapasamakan ti kasyay. Nanang. Dahil ti pagbut nga unay, Mateo. Mabut-but nga, kanak ko. Vanessa, balasang ko. Oh, Yaya Claring. Apay akas ta tilangam? Vanessa, nangag ko ti damak iti radyo. Napapatay idirabi iti Kapitan Ijayan da Mateo. Ano? Dahil tatek paiso.
Awan ti makaamo no asino tinang patay. Ket amom kadi, nanggago iti damag, nga iti batog ti balay da Mateo, tinakapasamakan na. Yaya Claring, naskan ang mapanak iti ayan da Mateo, itamat laang. Apay ngagdardaras ka? Agsara kami ka ni Vanessa iti ayan da Mateo, Manong. Mapan kayo man gaya man ijay. At dadakas ana pasamak ijay. Anya ti kayat masawan? Awan panawan ko amang ilawlawag kan ka, Manong. Sige, inakon. Madlaw iti langan ni Loretta kabsat ko ang madanagan. Kayat kadi asawan day ta nagbaligi ni Dudoy iti bilin ko. Kita man lang no anya ti aramiden dagiti aginteng ijay ayan da Mateo. Gapu iti napasamak. Imposible asaan nga agbutang dagiti aginteng ijay. Imposible day ta. Talaga mabutbut ang akpayla ang aging gaita balasan ko. Diyak amuno kasano apunasak da ito'y amarikrik na. Nana Marcela, Nakabutbutang da ito'y anapasamak. Iti pa'y mismo abatog ti balay mi tinakapasamakan na. anya ti resulta ti investigasyon dagiti pulis. Diyak paylaan mo. Nimindong asawak tinapanmanan iti presinto. Nana, kat tibangkay ni Kapitan. Imbaga ni Mateo itay, nga isang putda no madamdama iti balayda. At da ijay ni Mateo tatumultulong kadagiti naulila ni Kapitan. Adda dimtang. Di kay agdanag na Marcela. Ang mga nun ni Loretta daytan. Inawagak ngamin itag turong ako ditoy. Imbagak nga agkita kami laangan ditoy. Jay Kapitan ni Jay lugar da Mateo tinapapatay? Wan, senyor. Apay, Claring. Anya tinapasamak? Kasano ang napapatay ni Kapitan? Sigon iti nangag ko iti damag. Ada nang paltog kan kuana, senyor. Aniya? Dayta ti agpaiso. Dayta tinangag ko iti damag. Nakakaasim at dagiti na ulila ni Kapitan. Tatang. Madyaw, anak. Asino tinagaramit iti kastoy diti lugar tayo? Tatang. Jak masungbatan day ta asaludsun mo, Mateo. Amin tayo. Kasta ti damdamagan tayo. Tatang. Ultimo dagiti pulis. Awan pa'y ti resulta ti panagimbistigar da. Awan pa'y lang ti lidda maipapan iti kastoy na pasamak. Tatang. Nasakit da ito'y. Naksayan tayo iti may sana singpet ken managtulong a kalugaran. Ikarit, Tatang. Aramideg ti amin. Saan, Mateo? Diyak kaya't amakibiyang tayo iti da ito'y. Baybayan tayo dagiti pulis ang mga ramin iti pamuspusan. Tapno maamuan noan niya talaga tinapasamak. Napagad na iti abanag. Diyak kaya't nga dapay mairaman ang maisagmam. Nalaos tinagsak dagiti kakadwam, Dodoy. Gapot akaraman danay kan iti omento, nga uray saklang tinang ipatong paliti amin. Boss. Diyak kaya't nga dama ko na dagiti kakadwam. Isungay ni kakmat ida. Ngem dakdakil kan ka, siyempre. Agyaman ak, boss. Sigurado ka kadiya na dalos ti panangisayangkat mo iti amin. Boss, no saan anadalos ti trabaho? Adda ko man naduktalan dagiti pulis, itapay laeng. Sa bagay. Tinasayat, agrambak tayo man kiddi. Maragsakan ak itinagapuanam, Dodoy. Napalalo pa lang tibutang ni Nana Marcela. Vanessa. Wan nga rod Loretta. Uray la agpigargar itay kasarsaritak. Asino nga tatinang patay iti kapitan dito'y lugar da Mateo? Awan ti makaam mo, Loretta. Ultimo dagiti pulis. Awan pa ilang ti maibagada.
Iti kabayag tayon nga umay dito ay. Italaang nga dati kastoy pasamak. Loretta. Ha? Mabitlaan. Ni Papa ti umawawag. Sungbatan laangan. Amangan no makaunghat no di mo sungbatan. Urayam langan dito'y mansyon ni Vanessa, Andrio. Agyaman senyor. Awan na yaman na, Andrio. Kinunakmatkan ka, siyak ti makam mo. Sana mabalin ang naturturay kit din ni Vanessa nga anak ko, nga may ti siya. Agyaman senyor. Madamag ko man lang, Andrio. Si kakaditi akin nakam, itinapasamak ijay lugar da Mateo. Sana nanas ka na damagam da ita, senyor. Kinunakmatan kan ka. No siyak ti damiskarte. Sigurado ang nadalos ti amin. Awan na pulos ti sabit. Very good. Magustuak da ita. Mabitlang nga, tadalag ijay seled. Urayam langan dito ni Vanessa. Agawi dan dayjay, gaputa inawagak. Sige lang, senyor. Sige lang, Andrew. Agurnong ka itibidot. Taintundumteng ti umno akan ito. Mabalin kontong aramatan dagita. Kontrakan ka. Pimanaw gaya mo ni Vanessa. Inawagan ni Senyor Ismael. Medyo adasan anasayata na pasamak itinagbaetan lang nga agama. Iso nga imbagakan kwa na, akasayatan no agtungpalpay laang iti amana. Sana ron ba nga sukiran na ni Senyor? Taamangan no kumarukit diti sa anda apagkinkin na awatan. Sa bagay, husto laing timpalakad mo kini Vanessa. Narigatan, amangan no anyakit iti mapasamak. Wen nga rod, Mateo. Mabitlaan, Loretta. Mangalak lang iti kapem. Saanan? Dinakpagdanagan. Bayam adag iti daddumang adda dito'y lamayan ti agkape. Dinakpagdanagan. Bilibak mat. Oray no kasta nakainom ka. Kaya't lapta ni Papa asangwan ka. Gaputan mo ni Senyor Ismael asyak trumbang. Wano maikariparakan ka, Vanessa. Anya? Nagturad ka matan nagsao iti kasta, Andrew. Vanessa, awan ti sabali a maikariparakan ka. No sana siyak lang. Anya? Dahil tatipod no. Iso akasayatan no din akong liklikan. Tauray anya ti aramidan. Siyak tumot lang ti pagtinagam. Nagpustol ti rupam nagsao iti kasta. Dita ka man lang. Oops! Mabit lang. Di nakpanawan. Di nakbastusan. Di naklapdan ayop ka. Tiyak itulok a panawan na Vanessa. Ibatanak! Anya ti ibunga ti panangtungpa ni Vanessa ken ni Andreo. Gagayem, di uliwayan adenggen, ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Daluyon! Daluyon! Napalabas, ururayan ni Nana Marcela asumangpet dagiti agama a Mateo ken Mindo. Idi nakangeg daytoy iti putok ti paltog. Pirmi adanag ken buteng ti baket. Naamuan dagiti agkakalugaran at igayam Kapitan del Barrio tinapapatay. Iti sabali a bangir, napalalo ti ragsak da Dodoy ken dagiti kakadwana. Apaman anaala dati umento nga inted ni Andreo. Gapu iti panagbaligi da iti imbilin kadakwada ti lalaki. Iti may sagundaway, sinarungkaran ni Andreo ni Vanessa. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Daluyon! Vanessa, awan ti sabali ama ikariparakan ka. No saan na siyak lang. Anya? Day tatipod no. Iso akasayatan no din akong liklikan. Tauray no anya ti aramidam.
Siyak tumat lang ti pagtinagam. Nagpuskul mo tan ti rupam nga agsao iti kasta. Dita ka man lang. Ops! Mabit lang. Di nakpanawan. Di nakbastusan. Di naklapdan ayop ka. Jak itulok a panawan ng Vanessa. Ibatanak! Tinungpanak. Dayta ti rombangkan ka. Gaputa bastos ka. Awanan ka itibain. Ti imak. Di mo patpatan ti imak. Ayop ka. Daytoy titandawanan. Sana mabalin nga agtinag ka iti sabali. Siyak tinakaikaryam. Saan akong kagbayag dito yung lamayan, Mateo? Agsubliak ko laangan. Sige, Loretta. Jack, mas baalan ti panagladingit ko ang makakitkita kadagiti naulilan ni Kapitan. Nang runa, kat adda pa'y basit nga anak na nga agtawon laang iti dua. Oy, Mateo, agannad ka kanayon, ha? ha? Anya di kayat masawan? Kinapudno na. Agdanda nagakparakan ka, Mateo. Gapo iti kastoy ana pasamak. Loretta, Amok no anya ti ugaling. Iti kastoy ana pasamak. Amok nga da iwayat mo. Kat dayta ti pagdanagak. laglagi pagkakanayon day tangay bagam. Loretta. Oh my God. Itulod ka niya ginga iji kotse. Nakitak ti inaramid mo, Andrea. Namnamag asan nakakagura, senyor. Andrea, Inaramid ko ti amok arumbang. Tap na maksayan ti naalas apan nakilangan kanyak ni Vanessa. Namin ano ngayong bagam asika ti makaamu iti amin, senyor. Ang maging gaita. Mariknak at di nakaipangpangag ni Vanessa. saan na mabali na maklaat ni Vanessa? Imbagak matkan kadayta saan kadi? Wen, senyor, imbagam. Ngem kayat ko ti makasigurado. Iso nga ipalubos mo kuma at tulungan kalaangan amang kumbinser ka ni Vanessa. Asyak ti lalaki ana ikarikan kuana. Bastos day nga Andrew. Nanaklaring. Talagang awanan bain. Apay nga min balasang ko. Anya ti inaramid kan ka ni Andrew. Ibagam kanyak. Anya ti inaramid kan ka ni Andrew. Niday jayan. Isulakit din jay pimanaw. Nasaya at met. Talaga ang masurunak iti kinapresko day jay alalaki. Anya ti ko na dagiti polis tatang. Ada ka din ti impormasyon da may papanitin ang patay kini Kapitan? Ay, awan pa'y anak. Anya? Dayta ti pagladingitan mi akakadwa ni Kapitan. Aging gangamin ita. Awan pa'y lang ti amo dagiti pulis. May papan iti kinasiasinaw dagiti responsable iti napasamak. Kaslam mo kuno anya ti mapasamak tatang. Ay, anya ti kayat mo asawain, Mateo. Marikrik na kasaan ang masulbar ti napasamak. Awan ti madusa a kriminal. Ket saan ang magunod ni Kapitan. Ken dagiti na ulilan na ti hustisya. Aniya. Day tatagparparik na kanyak tatang. Ay, di kagsaw iti kasta, anak. Saan aromba nga mapukawan tayo iti namnama? Saan, anak ko? Boss, may kadwa itan arabi nga na ka dito'y hideout mi. Apay di mo kaya ti agawid di balayo. Dito yak pa'y lang, Dudoy. Jak kayat ang makadlaw ti kabsat ko. May papan kadagiti pangpanggapat nga aramidan. Boss? Ken may isa. Pampanunutak no niya ti ibilin ko kada kayo. Boss, amumet nga uray anya ti ibilin mo kada kami. Nakasagana kami nga tungpal. Amok dayta, Dudoy. Isungarod akampante ak amapasamak ti amin akayat ko. Gapo iti kaadayo abuyot ko.
Basta'y bagam lang no anya ti kayat mong aramidan mi, boss. Takas itinakon-akon. Nakasaga na kami amang ipatungpal iti anyaman akayat mo ang mapasamak. Nanang, inton maminsan nga daw, maitabon ton ni Kapitan. Ngam saan kayo pa anapan na pulos iji lamayan? Kaslang amin jak kabailan at tanawan ti bangkay ni Kapitan. Kinapudno na anak ko. Aging gaita. Jak pa'y lamalipatan day dirabii anapapatay ni Kapitan. Nang rona kat iti batog amis mo ti balay tayo tinakapasamakan na. Nanang, patib ka rin nyo ti pakinagam yo. Saan arong bangag paatiw kayo itanyaman amarikrik na yo ita? Jak mo, Mateo. Talaga asabali ti marikrik na ang papanita. Nagalasan ti kasta nga inaramid kan ni Manong Andrew. Nakarkaro manan ananayunan ti gurak kan kuana, Loretta. Anya nga taaya at talaga ti makagapo. Takas jay laangan ti kinapigsa ti kumpiyansa ni Manong iti bagina. Panagkunak kat addaing karikan kuana ni Papa. Anya? Kat day ti pagdanagak, Loretta. Amangan no awan to ti maaramidak, no bilang tapilitan nak ni Papa makikalay sa iti kabsat mo. Vanessa? Amangan no samsam itak tulaangan ti matay. Ngam ti agtungpal iti amak. Anya? Vanessa, saan ka kumamat nga agsaw iti kasta? Saan arumbang ti kasta nga ibagbagam? Anya ti kunam nga ibagam kanya, Claring. Senyora, idi pala na minsan akayat kayo akasarita may papan iti daytoy. Ngam linaplapdak ti bagik. Anya nga min dayta? May papan ka ni Vanessa. Asino tinangtad kan ka iti karbangan namang kumprontar kanya may papan iti anak ko? Senyora, saan kayo... Sumardang kan! Di ka agin lalaing si Kaklaring. Amang ano jak malapdan ti bagik kat papanawan ka. Anya? Ala, panawan nak dito'y tadyak kaya tamakit kita tarupam. Tiawanan bain. Agpakalaingkit din? Asino ko maamang kumprontar kanyak? Iti kayat ko ang mapasamak. Ni gobernador. Isun ti umawawag. Nas ka na makapagsarita kami animbag. Para iti operasyon ti pagminasan. Nalpas yung gaya man nga naramid ti pakaisimpan ni Kapitan. Manuel. Un Mateo, da kamin kadagiti daduma kalugaran ta tinangasikaso iti pansyon. Taging gayta. Madlaw anak kirupay lang iti panunot ta asawa na. Ore asino, Manuel. Saan na basta maaklon tinapasamak? Day tangarod kay. Lahat ngamin day dyan napasamak. Saan aninamnama Apolos? Anya nga iti plano mita, Mateo? Jakbay amuno anya ti rumbeng ang maaramid. Manuel. Kinapudno na. Ado ti mapampanunot kong aramidan. Iso na laing tadyak amuno kasano arugyak. O anya? Nakapagpanunot ka kadimat lang, bayat ti kaadata dito igid ti baybay. Uray kaskasan mo. Naksayan ti dagansen ko, gapo iti napasamak, Loretta. Agyaman nakiti pa ng kuyog mo kanyak dito eh. Awan anyaman na, Vanessa. Siya kung tagkidkid daw iti dispensar, gapo iti kinadorsok ti kapsat ko. Awan ti basol mo. Awan ti pa kay naigam iti naramid ni Andrew. Saan aron bangagkid daw kay ti pamakawan kanya? Vanessa. No asino ti responsable. Iso ti rumbangagkid daw iti pamakawan. Ngamjak lapat yan, nga aramida ni Andrew ti Castro. Ngamin,
Talaga sa bali ti ugali na. Kastagayam tinapagsaritaan nyo ko ni Gobernador, senyor. Juan Andreo. Isu amang rugin ti operasyon ti pagminasan. Mangrugi tamat nga roden, nga agliksam iti dakkel agatan. Naku namon. Ti pagsayaatan na. Awan to Apolos ti makamo adatamot lagayam ti aking kukwa iti pagminasan. Gaputa ti may waragawag kat ni Gobernador ti utek iti amin. Bilibak at talaga iti diskartem. May papan iti negosyo ken siguridad ta, senyor. Dahita ti pagbilibak launay kan ka. Andreo, Ketap no nakarkaro amaya dayuta iti atap dagiti agindeg iti dayja lugar. Nasken amapantamat makipagrik na kampay idi iti napapatay a kapitan. kasta mo ti pampanunutag. Ala, agkuyog ta amapan, gadmang ta iti tulong, tapno nakarkaro amaala ta ti panagtalag, dagiti mamirmiraot, nga agindag ijay. Naibaga kanyak ni Mateo ti marikrik nayo, Nana Marcela. Isong ay mayak dito balayo. Vanessa, balasang ko. Amang ano pagpabasulan nyo matibagiyo kapoy tinapasamak. San arumbang dayta, gaputawan matibasulyo. Saan mat nga iti kasta, balasang ko. Ngam talaga ngamin adyak malipatan tinapasamak. Nana Marcela, Naimbag ko ano na kamagan ti suspek. Ngam saan mat? Tirigat na. Aging ka ita. Awan pa'y laang ti impormasyon dagiti pulis may papan iti kinasya sino tinang papatay kin ni kapitan. tilugan ni Andrew Tilimabas, Nana Marcela. Uwan na rod. Nalabit ngagdiritso day chay ijay lamayan. Nakitak ti reaksyon ti asawa ti kapitan ite inyawat mo ti abuloy ta, senyor. Andreo, Uray la nagmulagat. Gapoy ti dakkel agatag na impaay mo at tulong ta. amang ano at damakaalingag iti bagbagam. Sa narumbang nga damakangagkan ka. Jak lang amin malapdan ti riknak, senyor. Ne, apay ngatan. Anya ngatan ti mapaspasamak. Nagsubli ni Vanessa ijay lamayan, anak ko. Di mo ay nakita. Nakita. Nanang. Ne, Mateo, apay ang nagsana ay ka itinaunag. Anya tinapasamak. Jak magustuhan tinaamwak. Bayat ti kaadda kijilamayan. Nanang. Iso ka di an agawid ka. Uwen, nanang. Dayta ti makagapo. At dadyak magustuhan an amwak. Apay aya anak ko. Anya dayta. Mateo, pagdamdamagan ka anak ko. Anya ti ibagbagam anaamwam adi mo magustuan. Pangaasim ata ibagam kanyak. Nanang. Minasim dagiti gamrod iti balitok ti kabakiran niya adda dito'y lugar tayo. Anya ti aramidan ni Mateo, iti dayta anaamuan na. Gagayem, di yuliwayan adenggen, ti tuloy, ti nobela tayo anapauluan. Daluyon!